Þetta var að leipa fréttastofuna og það sest hann hjá fyrir þessi smá stundan Runar Pálsson yfir maður COVID-göngu til dæmis. Í apotekum Floreales Lagnamyndun Ípla.is Útsala Útsala Sjá Hrafnindu.is Trefjapottar Ef þú kaupir pott í veðvestum farðu fría heimsendingu Trefjar.is Frábært meðlæti á grilli Fylgifiskar Nýbýlavegi og Fylgifiskar Borgartúni Fréttastofa RÚV, klukkan 5, Andrei Stuttvalsson segir fréttis. Skóla yfirvöld í Reykjavík býða átekta með að ákveða skipulag skólahalds síðsumars þar til ljós kemur hvort fjórða bylgja kórnveru faraldursins hjaðnar eða ekki. Helgi Grímsson, sviðstjóri skóla og frístundarsviðs Reykjavíkuborgar, segir að skóla yfirvöld, líkt og aðrir, yngri í 2-3 vikur og ákveði þá hvort ástæða sér til að breyta áformunum fyrirkomulag á starfi grunn- og leikskólaborgarinnar. Hann segir að starfsfólk grunnskóla mæti til vinnu meðjan ágúst og starfsfólk leikskóla, sem í sumarfrí, viku fyrr. Þá ætti stefna sóttvarna yfirvalda að vera orðin skýr og ákvörðun hvort einhverja breytinga sér þörf að liggja fyrir. Starfsmenn í grunnskólum og leikskólum